Manjo kata cinta kok mului nan mani aco bisa kok kare cintonya udah siriah cara nan denai minta datanglah udah ke rumah orang tua lai kok rela. Gamang-gamang rasa di hati lukalah lama alun lairado. Oi adia nandena cinta buanglah rasa sarato jame usah disimpan balamo-lamo takui ko adi bamati raso. Kok cintonan udah sabui lah taluko hati denai ko pintu hati ko lah tak tutui berulang seso